Pensé que huir de mi padre a los 7 años era el fin de la pesadilla. Pero mi madre me obligó a volver a Vigo solo porque salí del armario y manché su reputación de familia católica impecable. El día que crucé el umbral de esa casa en la Rúa das Ostras. Con el olor a salitre y pescado fresco del puerto pegado a la piel. Supe que el verdadero monstruo no era solo él, sino el silencio que nos había devorado a todos durante 15 años. ¿Cómo se atreve una madre a venderme de nuevo al diablo que me rompió los huesos? ¿Solo para que yo aprenda a ser hombre en un mundo que ya me había rechazado por entero? Me llamo Javier. Y en Vigo. Esa ciudad gallega aferrada al Atlántico como un puño cerrado. Crecí sabiendo que el mar no era libertad, sino un recordatorio constante de lo que podía arrastrarte al fondo si te descuidabas. Tenía 7 años cuando corrí descalzo por las calles empedradas del Casco Bello, con la sangre goteando de mi nariz y el eco de los gritos de mi padre Ricardo rebotando en las fachadas de granito. Maricón de mierda. No llores como una niña. Me había espetado después de verme jugar con las muñecas de mi hermana menor. Un pecado imperdonable en su código de macho pescador. Curtido por tormentas y ron barato en las tabernas del puerto. Mi madre, Elena, no intervino, solo recogió los trozos de mi camisa rota y me susurró que los hombres como él solo querían lo mejor para nosotros. Aquella noche, con el corazón latiéndome como un tambor de procesión de Semana Santa, escapé a casa de mi tía en Pontevedra. Y de allí, el sistema me escupió a un reformatorio en Santiago de Compostela, donde aprendí que el abuso no era un secreto familiar, sino una rutina estatal. 15 años después, Madrid me había convertido en otro hombre. Trabajaba como barista en un café de Malasaña, rodeado de arte queer en las paredes y conversaciones sobre PrEP y derechos en las mesas. Allí conocí a Iván. Mi Iván. Con su risa que cortaba el humo de los cigarrillos electrónicos como un rayo de sol filtrándose por las persianas. Él era andaluz. De Sevilla. Con esa piel oliva que olía a jazmín y azahar. Y ojos verdes que me miraban como si yo fuera la primera persona en el mundo que valía la pena salvar. Nos enamoramos en una noche de orgullo, bailando bajo la lluvia de confeti arcoíris en la Puerta del Sol. Sus manos en mi cintura borrando las cicatrices que mi padre había grabado en mi espalda. Eres mi refugio, Javi, me dijo una vez, mientras trazaba con los dedos los verdugones que aún se veían bajo la luz tenue de nuestra habitación compartida en Chamberí. Pero el amor, en mi caso, siempre venía con un precio, el de esconderlo. Llamaba a mi madre cada domingo, como un ritual católico, y le contaba mentiras sobre esa amiga que me acompañaba a las fiestas. Nunca sobre el hombre que me hacía el desayuno con tortas de aceite y café solo. La grieta se abrió en una llamada de octubre, cuando las hojas de los plátanos en el retiro empezaban a teñirse de rojo sangre. Javier, tu padre está enfermo, dijo Elena con esa voz temblorosa que usaba para las confesiones en el confesionario. Cáncer de pulmón. Los médicos dicen que no le queda mucho. Silencio. Yo, al otro lado de la línea, con el teléfono pegado a la oreja como si pudiera absorber el veneno de sus palabras. Solo atiné a preguntar, ¿y qué esperas que haga? ¿Que vuelva a esa casa como si nada? Ella sollozó. Un sonido gutural que me transportó de vuelta a las noches en que fingía dormir mientras Ricardo la zarandeaba por la cocina. Es tu sangre, hijo. Dios nos perdona si volvemos al redil. ¿Y hay algo más? Dudó. Y en esa pausa supe que venía lo peor. He oído rumores. En el pueblo, la gente habla
Dicen que vives con un hombre. ¿Qué eres? Uno de esos. El mundo se inclinó. Iván, que estaba en la ducha tarareando una copla de su tierra. Salió envuelto en una toalla y me vio pálido como un peregrino exhausto. ¿Qué pasa? Amor. No respondí. Colgué y me hundí en el sofá, sintiendo como Vigo me reclamaba como una marea alta. Inexorable. Elena no cejó. Llamadas diarias. Mensajes con fotos del hospital en el complejo hospitalario universitario de Vigo, donde Ricardo yacía conectado a tubos. Su cuerpo robusto de pescador reducido a un esqueleto envuelto en sábanas blancas. Vuelve por mí. Javier. Por tu alma. Si no. ¿Qué dirá la gente? Tu tía ya no habla conmigo por tu culpa. Culpa. Esa palabra era el anzuelo que siempre picaba en mi carne. Recordé las tardes en la playa de Samil, cuando era niño y ella me enseñaba a rezar el Ave María mientras Ricardo faenaba en su barco. El Atlántico Bravo. Atracado en el muelle de Trasanchas. Ella era la que vendaba mis heridas. La que susurraba papá te quiere. Solo está cansado del mar. Pero nunca lo detuvo. Nunca huyó conmigo. ¿Y ahora? Me obligaba a regresar. A enfrentar no solo al moribundo, sino al espectro de mi propia identidad. Expuesta como una herida abierta en el conservadurismo gallego, donde el marismo choca contra la devoción a la Virgen y los prejuicios se transmiten como el salitre en el aire. Llegué a Vigo un viernes de noviembre, bajo un cielo plomizo que amenazaba lluvia. Pero el sol se colaba entre las nubes como un milagro reticente, iluminando las rías y haciendo brillar las conchas en la arena de la playa de Rodriñán. Iván insistió en acompañarme, su mano apretando la mía en el tren AVE desde Madrid, sus pulgares trazando círculos calmantes en mi palma sudorosa. Si te hace daño, nos vamos. Punto. Le besé en la estación de Vigo Urzaiz. Un beso rápido pero profundo, ignorando las miradas de los jubilados con sus bastones y periódicos bajo el brazo. Tomamos un taxi hasta la Rúa das Ostras. Esa calle angosta donde las casas de piedra se apiñan como secretos mal guardados. Y el olor a mariscos frescos del mercado de Apedra se mezclaba con el humo de las chimeneas. Mi madre me esperaba en la puerta. Más delgada, con el pelo gris recogido en un moño apretado y un crucifijo de plata colgando de su cuello como una cadena. Hijo mío, murmuró, abrazándome con huesos que crujían como maderas viejas. Iván se presentó con esa sonrisa sevillana que desarma. Pero ella solo le dedicó una mirada fugaz, como si fuera un mueble fuera de lugar. La casa era un mausoleo de recuerdos putrefactos. El salón, con su sofá de terciopelo raído y la televisión perpetuamente sintonizada en TVG, olía a naftalina y sopa de caldo gallego. Fotos enmarcadas en las paredes, yo de niño con un salvavidas en la playa de Obao. Ricardo levantando redes en el puerto con músculos tensos como cuerdas de barco. Elena en su boda con un ramo de camelias blancas. Ninguna de Madrid. Ninguna de Iván. Cenamos en silencio. Pescado al horno con patatas revolconas. Mientras ella hablaba de los vecinos, la señora de la panadería que rezaba por nosotros. El cura de la parroquia de Santa María que oficiaría el funeral. Iván intentó romper el hielo. ¿Le gusta el marisco fresco? En Sevilla lo preparamos con un toque de limón que. Ella lo cortó. Aquí en Vigo no necesitamos trucos andaluces. Lo nuestro es puro. Aquella noche, durmiendo en mi antigua habitación con pósters descoloridos de héroes de cómic,
Oí susurros tras la puerta. Elena. ¿Ese es el maricón que trajiste? No era Ricardo, él aún estaba en el hospital. Era mi tío, que había venido de Ourense para apoyar. Iván me abrazó en la oscuridad. Su aliento cálido contra mi nuca. Esto es temporal. Javi. Solo temporal. Pero el temporal se convirtió en tormenta la semana siguiente. Ricardo exigía verme. Quiere reconciliarse antes de ir con Dios, dijo mi madre, con ojos suplicantes que me recordaban a los de un cordero en el matadero. Iván se negó a entrar al hospital. No me fío de esa familia tuya. Lo dejé en un bar de la Plaza de España, bebiendo cañas con vistas al Monte do Castro. Y subí solo al complejo hospitalario, donde el olor a desinfectante me revolvió las tripas como una resaca de sidra. La habitación era un cubículo blanco, con máquinas pitando como gaviotas enfurecidas. Ricardo yacía allí, calvo por la quimio, su piel amarilla como el aceite de una lámpara quemada. Pero sus ojos, esos ojos grises del mar Bravo, me taladraron al instante. Javier. Croó. Su voz un graznido ronco. Intenté mantenerme erguido, pero mis rodillas flaquearon. ¿Qué quieres? Él sonrió. Una mueca torcida. Que admitas que te equivoqué. Que Ese pecado tuyo es por mi culpa. Por no pegarte lo suficiente de niño. Las palabras me golpearon como un puñetazo olvidado. Recordé las noches en que me escondía bajo la cama mientras él descargaba su frustración en mi madre. Los moretones que cubría con mangas largas en la escuela. No vine por ti. ¿Mentí? Vine por ella. Pero el río. Un sonido húmedo y asfixiante. Mientes como siempre. Eres débil. Como tu madre. Por eso te volví maricón. Arrepiéntete. Hijo. Pide perdón a Dios antes de que yo me vaya. Salí de allí temblando, con el corazón latiéndome en la garganta como un pez atrapado en una red. En el pasillo, Elena me esperaba, con las manos entrelazadas en oración. ¿Ves? Te perdona. Ahora puedes ser normal. Normal. Esa palabra me quemó como ácido. Bajé al puerto esa tarde. Solo. Y caminé por el mollado de Rande, donde los barcos faenaban con sus luces parpadeando contra el crepúsculo. El viento salado me azotaba la cara. Y por primera vez en días. Lloré. No por él, sino por el niño que fui. El que soñaba con ser astronauta o futbolista. No con esconder su alma en armarios cerrados. Llamé a Iván desde un banco. Con la voz quebrada, necesito que vengas. No puedo solo con esto. Él llegó en taxi. Me envolvió en su chaqueta de cuero. Y nos besamos allí mismo, a la vista de los marineros descargando cajas de percebes. Un viejo nos miró con desprecio, escupiendo al suelo. Putos. Iván le respondió con un gesto obsceno. Pero yo solo sentí vacío. Esa noche, en la cama de mi infancia, le conté todo a Iván por primera vez: los golpes, las noches de terror, el auto en Madrid que me liberó pero me aisló de Vigo. Él me escuchó en silencio, su mano en mi pecho. Y al amanecer, me dijo: no eres de ellos. Javi. Eres mío. Y del mundo que te merece. La densa niebla del invierno gallego se instaló entonces, como un velo sobre la ciudad.
amortiguando los sonidos del puerto y haciendo que las luces de las farolas parecieran ojos fantasmales. Ricardo empeoraba. Y con él. La presión de mi madre se volvía un nudo corredizo. Quédate hasta el final. Suplicaba. Mientras preparaba empanadas de zamburiñas en la cocina. Sus manos temblorosas amasando la masa como si pudiera rehacer nuestra familia rota. Iván y yo nos refugiábamos en paseos por el monte de Aguía, donde el viento traía ecos de gaitas lejanas y el océano rugía como una bestia contenida. Allí, sentados en la hierba húmeda, él me dibujaba en su libreta de bocetos mi perfil contra el horizonte de las CIES. Y yo le hablaba de sueños imposibles, una vida en Barcelona, lejos de las cruces y los juicios. Pero el pasado no se dibuja, se clava. Mi tío. Ese hombre de bigote espeso y aliento a vino tinto. Empezó a soltar veneno en las cenas familiares. En mi época, a los como tú los mandábamos a curas en el monte. O peor. Mi madre asentía vagamente, desviando la mirada. Y yo sentía como la rabia se acumulaba en mi pecho como bilis. Un ácido que corroía mis venas noche tras noche. Iván lo notaba. Estás apagándote. Amor. Como una vela en la ría. Intentaba sacarme de allí, visitas al Museo do Mar, donde los esqueletos de ballenas nos recordaban la fragilidad de todo. O tardes en la playa de Samil, construyendo castillos de arena que la marea se llevaba al instante. Pero el teléfono no paraba de sonar, el hospital. Los vecinos chismosos. Mi prima que me mandaba mensajes bíblicos sobre Sodoma y Gomorra. Una noche. Después de una discusión con mi madre, si no fuera por ti, tu padre estaría sano y orgulloso. Me encerré en el baño y vomité hasta que solo quedaban arcadas secas. Iván me encontró allí, acurrucado contra las baldosas frías. Y me levantó como a un niño. Basta. Javi. Nos vamos mañana. Pero yo negué con la cabeza. Las lágrimas mezclándose con el sudor, no puedo dejarla sola con él muriendo. Soy todo lo que le queda. Esa era la trampa, el amor filial. Torcido en sacrificio. Me mantenía atado a la orilla mientras el mar me reclamaba. Los días se volvieron un borrón de rutinas asfixiantes. Mañanas en el hospital. Sosteniendo la mano huesuda de Ricardo mientras él deliraba sobre redes rotas y tormentas pasadas. Sus ojos nublados por la morfina clavándose en mí con un odio que trascendía la muerte. Arrepiéntete. Sé hombre. Murmuraba. Y yo callaba, contando las gotas del suero para no explotar. Tardes con mi madre en la iglesia de Santa María, donde el incienso me ahogaba y las velas parpadeaban como juicios mudos. Ella rezaba por mi conversión, sus labios moviéndose en latín aprendido de niña. Y yo fingía, porque romperla sería como romperme a mí mismo. Iván. Meanwhile. Se volvía invisible, lo mandaba a explorar Vigo solo. A beber orujo en las tascas de la Praza da Constitución. Porque su presencia avivaba las miradas de reproche. Una vez lo pillé mirando mapas en su móvil. Rutas de tren de vuelta a Madrid. ¿Planeas huir sin mí? Bromeé. Pero su rostro se endureció, planeo salvarte. ¿Ella? Porque tú no lo harás. La brecha se ensanchó en una cena de Navidad improvisada. Con el árbol de luces parpadeando en el salón como un corazón defectuoso. Mi tío había traído vino de Ribeiro. Y el alcohol soltó lenguas. Javier. ¿Ese Iván tuyo es el que te mantiene? ¿O solo te usa para sus jueguitos?
Mi madre intervino débilmente, basta. Manuel. Es un buen chico. Pero Ricardo. Traído a casa en ambulancia para morir en familia. Se incorporó en su sillón reclinable. Con la voz un hilo rasgado, dile la verdad. Hijo. Eres una vergüenza. Por eso te pegué. Para enderezarte. El salón se congeló. Iván. Que había venido por mí. Se levantó como un resorte. Su acento sevillano cortando el aire, cállate. Viejo. Javier es más hombre que tú en tu mejor día. Tú solo sabes golpear lo que no entiendes. Ricardo tosió sangre. Un chorro rojo contra la servilleta. Y mi madre gritó, fuera. Has matado a tu padre. Yo me quedé paralizado. El tenedor suspendido sobre el pulpo A con acento feira. Sintiendo como el mundo se resquebrajaba bajo mis pies. Esa noche. Mientras limpiábamos el desastre. Elena me miró con ojos enrojecidos, ¿ves lo que traes a esta casa? El pecado. Vuelve a ser como antes. Javier. Por favor. El silencio que siguió fue peor que los gritos. Me movía por la casa como un fantasma. Evitando los ojos de todos. Durmiendo en el sofá porque la cama con Iván se sentía como un exilio. Él fumaba en el balcón. Mirando las luces del puerto. Y yo sabía que estaba contando los días. Ricardo se hundía más. Su respiración un silbido constante. Y mi madre velaba junto a él. Murmurando salmos que resonaban en las paredes como ecos de mi infancia rota. Intenté hablar con ella una madrugada. Mientras el gallo de la torre de la iglesia cantaba el alba, mamá. No soy lo que crees. Amo a Iván. Es real. ¿Por qué no puedes verlo? Ella se santiguó. Las lágrimas surcando sus arrugas como ríos en la tierra seca, porque Dios no lo permite. ¿Y tu padre? Él te quería fuerte. Esto lo debilita. Fuerte. Esa mentira me ahogaba. Salí a caminar por la Rúa do Vilar. Donde los peregrinos jacobeos pasaban con sus conchas en el morral. Buscando redención en Santiago. Yo buscaba aire. Pero solo encontraba el peso de la culpa. Esa cadena invisible que me ataba a Vigo como un náufrago a su isla. Iván me encontró en un banco de la Alameda. Con la lluvia fina empapándome hasta los huesos. Estás desapareciendo. Javi. Y yo no puedo verte así. Me besó con urgencia. Sus labios salados por la llovizna. Y por un momento. El mundo se redujo a nosotros, su calor contra el frío atlántico. Su promesa de futuro contra mi pasado podrido. Pero al volver a casa. El teléfono sonó, el hospital. Ricardo había pedido verme a solas. Fui. Con el estómago revuelto como el mar en Galerna. En la habitación. Iluminada por la luz mortecina de una lámpara. Él me esperaba despierto. Lúcido por primera vez en semanas. Siéntate. Ordenó. Su voz un eco de antaño. Obedecí. Hipnotizado por el terror residual. Sé lo que eres. Lo supe desde que jugabas con faldas de niña. Te pegué para salvarte. Pero fallé. Sus palabras eran puñales envueltos en confesión. ¿Salvarme de qué? ¿De ser yo? Él negó con la cabeza. Un gesto débil, del infierno. Como el que yo vivo ahora. Arrepiéntete.
Javier. Di que lo harás. Por mí. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. No de arrepentimiento, sino de rabia impotente. Yo me levanté. El corazón latiéndome en los oídos, no. No me arrepentiré de amar. Tú sí deberías. Por odiar. Salí sin mirar atrás. Pero sus sollozos me persiguieron por los pasillos estériles. Un lamento que se clavó en mi alma como un arpón. Aquella confrontación me dejó hueco. Como una concha vacía en la playa. Caminé horas por Vigo. Desde el Marco hasta el Castrelao. Dejando que la ciudad me absorbiera, los bares con olor a queimada. Los niños jugando al fútbol en plazas empedradas. Las mujeres charlando en galego sobre el precio del centollo. Iván me esperaba en casa. Con una maleta a medio hacer. Decide. Javi. O ellos. O nosotros. Mi madre entró entonces. Pálida como un sudario, tu padre. Se ha ido. Confesó antes. Dijo que te perdonaba. ¿Perdón? Esa palabra flotaba irreal. Un bálsamo falso sobre heridas abiertas. El funeral fue al día siguiente. En la iglesia de San Francisco. Con el ataúd cubierto de flores de hortensia y el cura entonando el Dies Irae. La familia entera, tíos. Primos. Vecinos del puerto, me rodeaba como un coro mudo de juicios. Iván estaba a mi lado. Su mano en la mía bajo el banco. Un acto de rebeldía silenciosa. Cuando el sacerdote habló de redención en la muerte. Sentí náuseas. ¿Redención para quién? Para el hombre que me moldeó con puños. ¿O para mí? ¿Que sobreviví? La casa se llenó de plañideras después. Con bandejas de empanada y licor café circulando como consuelo líquido. Mi tío me dio palmadas en la espalda, ahora eres el hombre de la casa. Javier. Reí. Una risa amarga que cortó el aire. Mi madre, exhausta, se sentó conmigo en la cocina. El crucifijo balanceándose como un péndulo. Era un buen padre. A su manera. Negué con la cabeza. Las palabras saliendo como veneno liberado, no. Mamá. Era un monstruo. Y tú lo sabías. Me obligaste a volver. A fingir. Por tu miedo al que dirán. Por Dios. Por Vigo. Pero yo no soy tuyo para arreglar. Ella sollozó. Cubriéndose la cara, lo hice por amor. Por salvarte. Amor no obliga. Respondí. Y en ese momento, el peso se rompió. Llamé a Iván. Que esperaba en el salón con la maleta lista, nos vamos. Ahora. Él sonrió. Esa sonrisa que era mi sol en la niebla gallega. Y me besó frente a todos. Murmullos se elevaron. Pero no importó. Tomamos el taxi al aeropuerto de Peinador. Con el Atlántico despidiéndonos en la distancia. Olas rompiendo como aplausos lejanos. Madrid nos recibió con su caos liberador, el bullicio de Gran Vía. El aroma a churros en las plazas. La promesa de noches sin secretos. Pero el regreso no fue triunfo, fue supervivencia marcada. Mi madre llamó una vez. Pidiendo perdón en un susurro, vuelve cuando quieras. La casa es tuya. No respondí. Iván y yo nos mudamos a un piso en Lavapiés.
Con balcón a la mezquita y pósters de Lorca en las paredes, yo soy así. Con un cuerpo ardiente y un alma helada. Trabajé en una librería queer, recomendando libros de Almodóvar y Federici. Y él en una galería de arte, exponiendo sus dibujos de cuerpos entrelazados sin vergüenza. Las cicatrices quedaban, noches en que soñaba con puños y me despertaba gritando. O días en que el acento gallego en la calle me hacía girar la cabeza, buscando fantasmas. Pero Iván era mi ancla. Su risa disipando las sombras como el sol de mediodía. Un año después, volvimos a Vigo. No por obligación, sino por elección. Caminamos por la Rúa das Ostras, mano a mano. Y mi madre nos abrió la puerta con ojos envejecidos pero claros. «Hijo», dijo, abrazándome sin crucifijo esta vez. Cenamos pulpo y vino albariño. Hablando de todo y nada, el puerto modernizado. Las procesiones pasadas. El amor que Iván y yo compartíamos como un secreto al fin compartido. Ella no lo entendió del todo, los prejuicios gallegos son como el granito, duros de erosionar. Pero lo aceptó. En su silencio reparador. Ricardo yacía en el cementerio de San Miguel, bajo una lápida simple con su nombre y marinero eterno. No visité su tumba, no necesitaba perdón póstumo. En cambio, subí al monte do Castro con Iván, donde las vistas de la ría se extendían como un mapa de posibilidades. Aquí empezó todo, le dije, señalando la ciudad abajo. Él me besó, y aquí termina. O empieza de nuevo. Ahora, en las mañanas de Madrid, cuando el sol filtra por las persianas y Iván duerme a mi lado, toco las cicatrices en mi espalda y no siento rabia. Solo lecciones grabadas en piel. ¿Fue justicia? ¿Perdón? No lo sé. Solo sé que huir a los 7 me salvó la vida. Y regresar a los 22 me salvó el alma. Vigo no es infierno, es hogar. Con sus tormentas y calmas. Y yo, Javier, navego mis mares propios, sin redes que me aten. Solo con el viento de Iván en las velas. ¿Y tú? ¿Hasta dónde te obliga el pasado antes de que digas basta?